Herkese merhabalar. Mutfağımda şimdiye kadar neler yaptım onunla ilgili son bir video atmış olayım. Buzdolabımı boyadım. Pudra pembesine boyadım. Maskeleme bandı ile şerit çektim. Bunlar kolay transfer. Bunları yıllar önce yapmıştım. Bunlarla ilgili de kolay transfer yapma ile ilgili bir video çekeriz hanımlar. Bulaşık makinemi yüzeyini pudra pembesine boyayıp onu da maskeleme bandı ile şerit çektim. Dolaplarımın şu kısımlarını, kasalarını boyadım hanımlar. Tafi rengine boyadım. Dolapların kapakları tafi rengi olduğu için kapaklarını boyamadım zaten. Şu şekilde boyamış oldum. Kahverengi olan kısımlar, davlumbazın olduğu yer, işte şu karşı kısım bu şekilde. Fayanslarımı da tafi rengine boyadım. Zevkler, renkler tartışılmaz. Ben desen vesaire bir şey istemedim. Bir de açık rengi boyamak istedim. Koyu renk biraz su lekesini vesaire belli ediyor. Onu cesaret edemediğimden dolayı. Fayansımı da dolaplarımla aynı renge boyamış oldum. Tafi rengine boyadım. Masamı pak beyaz rengine boyadım. Daha önce rölyef pastayla budak dokusu çekmiştim. Aleti gösterelim. Wood grainer aletiyle. Ama çocuklardan dolayı bir kaza geldi başına. O bakımdan ben onu zımparaladım. Daha sonra boyayla budak dokusu çektim. Bu şekilde göstereyim. Ve pak beyaza boyadım. Duvarımı da stencilsepeti.com'dan aldığım stencil'ımla geometrik fas desenimiz 634D olabilir kodu. Bu şekilde kullandığım rengi de göstereyim size. Soğuk gri rengiyle stencil'la bütün duvarımda boyamış oldum. Şöyle göstereyim hanımlar. Duvarımı boyarken bir video çekemedim çünkü çocuklarla birlikte boyadığım için çekemedim. Belki başka bir duvar boyaması yaparsam onu birlikte çekeriz. Sandalyeler boyandı, masa boyandı, duvar boyandı, dolap kasaları boyandı, fayans boyandı. Bu şekilde ben göstermiş olayım. Bulaşık makinem boyandı, buzdolabım boyandı ve derzlerimi boyadım. Şöyle bir geriden alayım tekrardan. Şöyle yapalım. Hanımlar, cesaret ettiğiniz takdirde yapamayacağınız bir şey değil, onu söyleyeyim. Ben mesela evimde değişiklik yapmak istedim ve aldım elime boyamı. Bu şekilde boyamış oldum. Yetenek işi değil, her zaman söylüyorum size videolarımda. Tamamen üşenmemekle alakalı bu. Üşenmeyeceksiniz. Elinize boyanızı aldığınız zaman bir şekilde boyayacaksınız zaten. Deneme yanılma yoluyla da öğrenebilirsiniz. Ya da bizim gibi video çeken başka arkadaşlar da var. Onlarla da bir şekilde nasıl boyanır onu görmüş olursunuz. Ben tamamen videolarımı kendi imkanlarımla evimde çekiyorum. Ve ya evimde yaptığım uygulamaları yani sizlerle de paylaşmak adına çekmiş oluyorum. Kullandığım renkleri hemen göstereyim. Fayans ve dolabımda, bakın dolabım yani bildiğiniz aynı oldu. Yani hiçbir farkı olmadı. Yüzeyi aynı oldu. Gayet güzel boyanıyor. Boyalar çok güzel çünkü. Cadence'in tafi rengine boyadım. Ultimate Glaze kalın sır vernik kullandım vernikte. Daha sonra akrilik yarı mat vernik kullandım. Boyalarımızı rulolarla düşürdük. Evet, böyle rulo fırçalarımızla boyuyoruz. Maskeleme bandı dediğimiz kağıt banttır hanımlar. Bunu da bu şekilde göstermiş olalım. Al buradan alıyoruz. Ben şu an neler kullandım, hangi malzemeler kullandım biraz dağınık oldu, yayıldı her yere ama onları göstermiş olayım. Buzdolabı ve bulaşık makinem için pudra pembesi ve dantel rengini kullandım. Pak beyazı da bitti maalesef o. Onu gösteremiyorum. Pak beyazı da masam için kullanmış oldum. Bu şekilde boyamış oldum hanımlar. Şöyle tekrardan bir göstermiş olayım. Kapılarımda Pleade'in
cam boyası var ama bu yıllar önce benim kullandığım bir boya. Sticker şeklinde çıkıyor. Yani kalıbı kestirdiğiniz bir camın altına koyuyorsunuz. Boya sıvı zaten. Onu boyamış oluyorsunuz. Bir süre bekliyorsunuz, kuruyor. Daha sonra onu alıp sticker şeklinde istediğiniz yüzeye yapıştırıyorsunuz. Ben bunu yıllar önce öyle bir sevmiştim. Bu şekilde kendim. Bunları kendim zaten yaptım. Biraz evet, bu şekilde. Bunu da göstermiş olayım. Folkart'ın Plaid'in ya da Folkart markası. Amerikan boyası bu. Cam boyası. Daha önce fırsat bulamadım. Birçok uygulama yaptım ama son halini size çekememiştim. Fırsat bulamamıştım. Bu şekilde hanımlar göstermiş olayım tekrardan. Bir de bu açıdan bakalım. Yaptığım budur. Üşenmeden hemen boyayı elinize aldığınız zaman deneme yanılma yoluyla öğreniyorsunuz. Eğer yapamam ben diyecekseniz ya küçük objelerde deneyin ya da gözden çıkarttığınız bir objede deneyin önce. Daha sonra değiştirmek istediğiniz yüzeylere geçebilirsiniz. İyi günler diliyorum.